Kadang terlupa tujuan hidup kita, kadang terleka dengan dugaannya. Apa terjadi? Tak mungkin kan kembali, teruskanlah jalani. Percaya dirimu, kuatkanlah hatimu. Percaya dirimu, kuatkanlah jiwamu. Apa yang ditunggu? Terus berdoa untuk berjaya, untuk berjaya. Bangkit semua, ayo segera. Tinggal usaha, usah terlena. Bangkit semua, ayo segera. Tiba masanya, kita akan berjaya. Tempuhi segala-galanya. Sabar menempuh ujian darinya. Bersatu kita pastikan merasa, bersatu kita pastikan sempurna. Jatuh bangunmu, tiada siapa tahu, hanya dirimu. Percaya dirimu, kuatkanlah hatimu. Percaya dirimu, kuatkanlah jiwamu. Apa yang ditunggu? Terus berdoa untuk berjaya, untuk berjaya. Bangkit semua, ayo segera. Tinggal usaha, usah terlena. Bangkit semua, ayo segera. Tiba masanya, kita akan berjaya. Tempuhi segala-galanya. Sabar menempuh ujian darinya. Bangkit semua, ayo segera. Tinggal usaha, usah terlena. Bangkit semua, ayo segera. Tiba masanya, kita akan berjaya. Tempuhi segala-galanya. Sabar menempuh ujian darinya. Bersama. Bangkit, jangan tunggu lagi. Ibu bersama semangat dan jiwamu. Terus berjuang anak-anakku. Ibu sayang kamu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? Siapa-siapa yang menonton sekiranya boleh dengar, boleh terus komen, boleh dengar. Sebab kalau tengok countdown dekat tu masih belum habis lagi. Di FB live ibu. Boleh share ke live? Diorang tanya boleh share ke live? Boleh. Boleh. Okey. Galakkan. So yang tengok tu okey kan? Sebab kalau saya check countdown tu dia tak smooth. 33 saat my screen. Betul 20 saat. Betul? Tim kalau tahun tengok masih- FB live, FB ibu, page ibu. Your phone sayang. yes. Don't not this. Oh. Sit. Apa dia? Tengok FB ibu. Dia Belum masih keluar lagu lagi lah. Kalau dekat FB live kita. Belum keluar. Saya dah connect belum? Tak. Delay 40 saat. That's long. Okey. So we Bagus already ya. live actually. Okey, Yay. a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan yang menyertai FP Mega bersama Dr. Ari Ginanjar daripada Indonesia bersama Profesor Muhaya bersama Ibu Hanim. Saya ucapkan terima kasih, saya ucapkan selamat datang kerana meluangkan masa berharga anda untuk bersama dengan 3 orang ikon
yang sangat-sangat istimewa. Jadi tuan-tuan dan puan, sebelum saya memperkenalkan ketiga-tiga tetamu yang sangat-sangat istimewa ni, saya nak minta semua yang hadir, semua yang ada, kita ada 547 orang ni, bantu kami semua untuk share FB Live ini supaya lebih ramai orang dapat manfaat, supaya kita boleh sebarkan ilmu kepada lebih ramai orang. Semoga pahala yang dikongsikan oleh Prof. Muhaya, Ibu Hanim dan Dr. Ari Ginanjar, anda juga akan dapat pahala yang sama hanya dengan berkongsi FB Live ni, berkongsi ilmu ni. Jadi boleh saya minta semuanya untuk share FB Live ni. Siapa yang dah share boleh komen dah share. Siapa yang dah komen dah share, silakan komen yang dah share. And tolong komen juga, line clear ke, line tak clear, suara jelas ke, suara tak jelas. Okey. Dan saya juga nak tahu kepada yang menonton ni, sekiranya anda datang daripada Indonesia, silakan cakap saya daripada Indonesia. Sekiranya daripada Singapura, tuliskan daripada Singapura. Sekiranya daripada Brunei, daripada mana-mana saja, tuliskan. Kalau di Malaysia pun tuliskan. Sebab insya-Allah kita akan ada tetamu daripada yang menontonnya daripada Indonesia. Kita ada yang menontonnya daripada Brunei, daripada Singapura dan daripada merata tempat. Jadi kami nak tahu daripada anda berada, silakan komen di ruangan komen tu. Daripada mana anda datang, dan kenalkan diri pun tak apa. Kota Kinabalu, okey, Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan, syukur Alhamdulillah, saya rasa saya adalah orang yang paling beruntung kerana saya dapat bersama dengan 3 orang ikon. Masa ibu cakap kat saya plan nak buat sesi Megaland ni, saya cakap kat ibu, boleh tak ibu carikan moderator yang lain, sebab saya nervous, sangat-sangat nervous nak bersama dengan Pak Ari, dengan Bonda, dengan Ibu Hanim. Tapi saya ambil cabaran ni, insya-Allah. Sebab mereka ni adalah orang-orang yang sangat luar biasa hebat, yang guru-guru yang saya sangat kagumi. Banyak yang saya belajar daripada 3 orang ikon ni. Jadi tanpa buang masa tuan-tuan dan puan, okey, yang mana dah share boleh tulis yang dah share. Kita ada 790 orang. Yang mana baru masuk, silakan share. Alhamdulillah. Terima kasih Nick, terima kasih Okizul yang dah share. Terima kasih, thank you so much. So, tuan-tuan dan puan, selamat datang ke FB Mega Live bersama Prof. Muhaya, Bonda kesayangan Satu Malaysia, kesayangan Nusantara, bersama Dr. Ari Ginanjar yang memang pakar motivasi yang dalam situasi sekarang sangat banyak memujuk ramai orang untuk kekal tenang, untuk kekal kuat. Dan juga Ibu Hanim yang sentiasa berusaha gigih, bekerja keras setiap hari untuk reach kepada usahawan-usahawan kat luar sana yang mana memerlukan nasihat dan khidmat daripada Ibu Hanim. Setiap hari kita reach out kepada lebih ramai orang, dan sesi FB Live ini adalah antara satu inisiatif kami daripada Enams Leadership untuk pergi kepada lebih ramai orang, untuk kita sampaikan ilmu-ilmu, untuk sampaikan apa-apa saja perkongsian supaya kita harapkan kita yang berada dalam mendepani situasi COVID-19 ni akan terus kuat, akan terus gagah, akan terus bertahan hingga isu ini selesai. Sebab kita faham sekarang adalah satu situasi yang sangat sukar. Ramai orang hampir putus asa, ramai orang memerlukan dorongan, ramai orang memerlukan rangsangan daripada kata-kata positif, energi yang luar biasa daripada orang lain. Sebab tu kita usahakan sesi FB Live ni untuk kita bertemu dengan lebih ramai orang. Sebab untuk makluman, semua orang pun tahu, Prof. Moya pun tahu, Pak Ari pun tahu, Ibu Hanim pun tahu, ramai orang, usahawan-usahawan terutamanya, kalau bukan usahawan sekalipun, mereka sekarang ni dalam keadaan bimbang, dalam keadaan risau, dalam keadaan was-was. Mereka tak sure apa akan berlaku pada masa akan datang. Mereka tak tahu macam mana nak bangkit balik. Mereka rasa takut. Mereka rasa hati tu sentiasa rasa nak tidur malam pun tak boleh memikirkan macam mana nak survive, macam mana nak bagi makan. Itu adalah situasi yang kita tengah hadapi ni sekarang. Jadi Alhamdulillah, kita ada 3 orang yang akan membantu anda semua yang sedang menonton ini untuk menenangkan anda, untuk membantu anda boleh berfikir dengan lebih jelas, dan untuk juga mengukuhkan dalaman diri anda. Sebab ini adalah kombinasi yang perlu ada supaya kita boleh bangkit lebih kuat dalam situasi ini. Sebab Ibu Hanim selalu sebut, sesiapa yang bertahan dalam situasi ini, setelah selesai situasi ini, inilah mereka yang akan mencapai kejayaan yang sangat-sangat besar. Mana-mana bisnes yang boleh bertahan dalam isu COVID-19 ni, mereka adalah antara bisnes-bisnes yang akan mampu untuk buat juta-juta. Jadi inilah rahsia-rahsia yang kita nak korek daripada Prof. Muhaya, daripada Ibu Hanim, daripada Pak Ari. Macam mana kita nak come back stronger supaya bisnes kita lebih gagah, supaya family kita lebih bahagia, supaya kalau keluarga kita ni lebih erat hubungan mereka. Jadi
tuan-tuan dan puan, jangan buang masa. Kita minta ramai-ramai share supaya lebih ramai orang dapat manfaat daripada situasi ini. Okay, klik share, jangan lupa. Alhamdulillah, terima kasih kepada mereka yang berkongsi. So, tuan-tuan dan puan, tanpa membuang masa, saya nak memperkenalkan kita punya panel yang sangat-sangat istimewa pada hari ini. Yang pertama, kita ada Bonda Profesor Muhaya yang dikenali sebagai ikon positif Malaysia yang setiap hari bekerja keras menyampaikan amanat-amanat supaya manusia kekal positif, supaya manusia kekal tenang. Sebab kata Bonda, orang tenang selalu menang. Okay? Dan bersama kita ada Dr. Ari Ginanjar yang sudi meluangkan masa jauh daripada Jakarta. Dr. Ari memang tak perlu diperkenalkan lagi, seorang yang sangat, dia adalah motivator yang terkenal di seluruh Nusantara, di Malaysia, di Indonesia. Jadi banyak perkara saya nak bercerita tentang Pak Ari. Saya nak tanya Pak Ari sekejap lagi bagaimana Pak Ari membuatkan tim Pak Ari terus kuat, terus gagah untuk menghadapi cabaran ini. Bagaimana Pak Ari menggunakan kekuatan spiritual Pak Ari untuk menyebarkan rasa bahagia kepada orang lain. Dan kita juga ada Ibu Hanim. Dalam keadaan saya tengok Ibu Hanim ni bila duduk di rumah makin busy, bukan boleh berehat. Kerjanya makin kuat. Saya percaya Bonda dengan Pak Ari pun alami perkara yang sama, semakin sibuk, semakin produktif bila berada di rumah ni. Jadi saya akan mulakan Pak Ari, boleh Pak Ari berkongsi apa cerita di Indonesia sekarang Pak Ari? Apa yang berlaku? Adakah sama di Indonesia atau bagaimana? Silakan Pak Ari. Baik. Khabar orang Assalamualaikum Indonesia. warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saya merasa bertuah sangat berjumpa dengan guru-guru yang istimewa, Ibu Hanim, Prof Muhaya, dan juga moderatornya Hanif yang very intelligent. Saat ini di Indonesia sama seperti halnya di Malaysia, kita menghadapi cambaran COVID-19. Banyak korban, banyak yang masuk di hospital, ekonomi pun terjatuh, banyak orang yang panik, banyak orang yang confused, banyak orang yang kehilangan kerja, dan juga banyak yang bisnis yang jatuh. At the same time, tak boleh kemana-mana karena stay at home. Nah, kita boleh melihat bahwa semua ini sudah terjadi. Dan sekarang bagaimana kita mencari solution. Ada 3 kekuatan yang kita perlu pergunakan. Intellectual solution, emotional solution, dan spiritual solution. Saya kira ini perjumpaan yang istimewa karena 3 simbol, intellectual, emotional, dan spiritual, kita bergabung di sini. So Hanif, you are very smart ya. Alhamdulillah. Jadi sebab kita nampak peluang ni Pak Ari, sebab apa, dalam situasi, kita kata dalam apa-apa saja situasi pasti ada peluangnya. Jadi saya nampak ini peluang untuk kami mengumpulkan, sebab Ibu Hanim sangat terkenal dengan intelektualnya, Bonda pula sangat terkenal dengan EQ-nya, dan Pak Ari sangat terkenal dengan spiritualnya. Jadi Masya Allah, saya nampak ini peluang untuk bila kita satukan 3 orang ikonik, pasti memberi manfaat yang luar biasa kepada lebih ramai orang dekat luar sana. Semoga ini adalah usaha kita. Saya doakan Bonda, saya doakan Pak Ari dan juga Ibu Hanim ini menjadi pahala-pahala saham-saham akhirat yang akan berterusan mengalir kepada ketiga-tiga insan luar biasa ini. Jadi saya nak tanya Ibu Hanim, Ibu. Ya, saya. Lama ni kan Ibu? Ya. Saya duduk dengar, dah 2 tahun dah saya dengan Ibu. Ibu duduk sebut tentang dunia VUCA. Okay? Especially siapa yang masuk kelab BSS ni, Ibu selalu sebut, sekarang ni kita dunia VUCA. Kita nak buat bisnes, kita kena prepare ourselves untuk berdepan dengan dunia VUCA ni. Rupanya Ibu, selama 2 tahun saya dengar, saya hanya faham secara dari segi teori. Saya hanya faham daripada segi konsep VUCA tu. Tapi sekarang Ibu, dengan COVID-19 ini, saya sendiri dapat rasai penangan dunia VUCA ni. Rupanya inilah dunia VUCA yang Ibu selalu sebutkan, dan Pak Ari juga selalu sebutkan di Indonesia dalam program-program Pak Ari selalu tekankan tentang dunia VUCA ni. Jadi boleh tak Ibu, macam mana Ibu boleh terangkan apakah kaitan antara dunia VUCA yang Ibu selalu sebutkan ni dengan COVID-19, cabaran COVID-19 yang kita tengah lalui sekarang ni, dan macam mana situasi ini boleh bagi impak kepada bisnes ataupun kepada institusi kekeluargaan atau mana-mana organisasi. Boleh Ibu kongsikan dunia VUCA dengan kaitannya dengan COVID-19 ini? Okey, Ibu minta izin daripada Bonda dan juga Pak Ari sebab Ibu nak tunjuk satu slide. InsyaAllah. Okey. Ni kot. Ya. Alright.
Assalamualaikum semua. Apa khabar semua orang di luar sana? Indonesia, Malaysia. Ibu memang very happy to be part of this. Bersama sahabat-sahabat, guru-guru hebat dengan ibu. Ibu nak ambil this opportunity to share sedikit dengan semua orang sebelum kita buat perbincangan lebih mendalam tentang VUCA secara ringkas sahaja dahulu ya. Jadi harap-harap semua orang akan dapat sedikit manfaat. Bagi yang tak tahu apa itu VUCA, at least slide ni boleh bagi you some visual understanding apakah itu VUCA. Kita sebenarnya dah masuk dalam dunia VUCA many years ago. Tetapi VUCA ni berada dalam keadaan yang kluster kecil-kecil. Cuma sekarang VUCA ni real big impact. Everybody, everywhere in the world serentak. So lagilah kita kena fahami VUCA. Macam dulu kalau kita nak faham VUCA, mungkin dia berlaku kat situational yang mungkin tak terkait dengan kita. Walau bagaimanapun in general semua orang terkait dengan VUCA. Cuma dia punya impact tak strong macam keadaan sekarang ni. So apakah itu VUCA? VUCA adalah perubahan, disruption, transformation. Orang kata the future is here and now. Ya, itu VUCA. So secara ringkasnya, VUCA actually comes from volatility, uncertainty, complexity, ambiguity. Volatility adalah banyak sangat benda dalam zaman dunia VUCA sekarang ni, whether sekuat COVID atau tak sekuat COVID, the times before COVID, everything yang berlaku dalam dunia ini berlaku begitu pantas. Kita baru nak belajar satu je software ni dah tukar. You know, things change too fast. Kalau kita tidak ada the right skill to manage volatility, kita akan ketinggalan. Ya, kita akan ketinggalan. So, volatility adalah perubahan yang berlaku begitu pantas. Like COVID-19. Dia berlaku tu macam kita tak plan, tiba-tiba it's just zaz. Laju je benda ni berlaku. Kedua adalah uncertainty, ketidaktentuan. Jadi kita tak sure, ya, kita tak sure. When will it go? When dunia ketenangan zaman ibu, Pak Ari, bonda muda-muda dulu, memang semuanya boleh predict. Pattern dia sama je, tenang. Dia panggil zaman tenang. Sebelum zaman VUCA. It's very easy to do forecast atau planning masa zaman tenang. Tapi sekarang zaman VUCA, kita tak sure information dia ni betul ke? Ada orang kata peak dekat sini. Ada orang kata macam tu. Ada orang kata dia airborne. Ada orang kata tak airborne. These are the uncertainties yang memang banyak berlaku dalam dunia VUCA. The third one adalah complexity atau kerumitan atau keserabutan. So there's so many complexity bermakna information bertindih-tindih, terbelit-belit lah kind of. So complexity macam kita tak jelas, kita tak tahu what's going on. It's very complex to understand the situation. Situasi ni sangat susah untuk kita fahami. Dan last sekali adalah ambiguity, yang mana reality yang ada depan mata kita tu sangat hazy. Haziness, makna kata macam jerebu, macam samar-samar. So bermakna, maksudnya dah kesamaran. Everything is not firm. Everything is macam macam nak attack, macam a lot of jerebu, a lot of panic, a lot of yang kita perlukan, kita tak sure what to do. So ini adalah ambiguity yang banyak memerlukan kita punya agility dari segi ketahanan minda ataupun kekuatan. That is why we have this FB Live, sebab ibu nak cakap kat semua anak-anak ibu di luar sana di Indonesia dan juga di Malaysia bahawa business is not as usual anymore. Menjalankan perniagaan, kehidupan dan masa depan tidak seperti dulu lagi. So this is the time, dah zaman VUCA ni Allah macam reboot semua balik. And then what works before, your glories before may not work today. So itulah sharing ibu setakat ni. Jadi mungkin Hanif boleh lead everybody dalam kita nak mengupas dalam konteks VUCA as point yang pertama ni, insyaAllah. Terima kasih semua for giving me the opportunity to speak. Terima kasih Ibu Hanim, penerangan yang sangat ringkas, yang sangat padat. Kepada yang menonton, sila tuliskan di ruangan komen, dunia VUCA is the new normal.
Dan kepada yang baru masuk, saya minta kita baru sebenarnya nak bermula membahaskan topik yang panas ni. Jadi kepada yang baru masuk, kita ada dekat 1,300 orang sekarang. Saya minta bantuan anda, tolong share FB Live ini supaya kita nak sebarkan ilmu ni kepada lebih ramai orang. Saya nak ucapkan terima kasih juga kepada anda yang menonton. 1,300 orang bersama dengan kita hari ini. Syukur Alhamdulillah. Semoga ini menjadi pahala kepada semua orang bila anda berkongsi. Dan seterusnya saya nak tanya kepada Pak Ari. Mungkin Pak Ari boleh berkongsikan, Pak Ari, apa sebenarnya ibrah ataupun hikmah di sebalik ujian yang Allah turunkan COVID-19 ni, Pak Ari? Dan mungkin Pak Ari boleh tambah tentang dunia buka daripada segi perspektif dan pandangan Pak Ari. Silakan Pak Ari. Ya, benar apa yang disampaikan oleh Ibu Hanif, bahwa ternyata ini VUCA datang lebih cepat dari yang kita duga, dari yang kita kira. Kita mungkin selama ini menyangka VUCA adalah teknologi IT atau era 4.0, even 5.0. Tapi sekarang sudah menjadi 6.0. Yang 6 itu adalah COVID-19. Artinya, dalam menghadapi condition seperti ini, kita kena punya 5 agility. 5 agility. Pertama, silakan tulis. 5 agility. Ya. Pertama, kita kena punya yang disebut dengan mental agility. Kita kena punya hati, jiwa yang strong. That is the first agility yang kita boleh punya. Yang kedua adalah change agility. Yang tadi dikatakan oleh Ibu Hanif, betul, everything change. Bagaimana kita boleh ikhlas ridho menerima perubahan. Dan kita pun harus memiliki change agility. Kemudian kita pun kena belajar. Sekarang kita belajar work from home. Tiba-tiba kita boleh belajar dari Zoom meeting. Modul-modul kita, bisnis kita suddenly change. Dan kita kena belajar dengan cepat. Disebut dengan learning agility. Kemudian kita pun berhadapan dengan orang-orang yang tak pernah kita tengok sebelumnya. Tiba-tiba cakap Zoom meeting seperti ini. Dulu kita tak pernah cakap seperti ini. Yang disebut dengan people agility. Dan the last, number 5, is very important, adalah result agility. Kita kena tetap memiliki result, memiliki achievement, even the situation sudah berubah seperti ini. Dan semuanya hanya boleh berlaku apabila kita memiliki foundation. Karena itu, di dalam sebuah perjalanan bisnis, business is not about the module. Business is not about the money. Business is not about the market. Business is not about marketing. Business is not about technology. Business is about yourself. Yourself. About you. Yeah, How betul. bagaimana kita merespon ini semuanya. Yeah. Karena itu dalam membangun bisnis, kita kena seperti membangun sebuah rumah. Kena ada foundation. Kemudian kena ada tiang dan ada roofnya. Nah, kebanyakan bisnis yang jatuh adalah hanya strong pada roof, tapi tak ada tiang, ya, pole, ya, dan tak ada foundation. Nah, foundation itulah spiritual intelligence, SQ. Sedangkan tiangnya yang menopang bisnis kita itu disebut dengan emotional intelligence atau EQ. Dan on the top, our business is IQ. Intellectual intelligence. Artinya, bisnis di zaman seperti ini, without spiritual intelligence, dia akan jatuh. Tapi tanpa emotional intelligence, kita pun tak tahu how to behave. Betul. Apabila hanya intellectual intelligence, it's gone. Finish. Karena itu cantik analogi Pak Ari itu, sangat cantik. Kita kena combine 3. Tetapi hanya spirit intelligence is not good. You become only Sufi. Kalau hanya intelligent, you can do nothing. Hopeless. You can do nothing. You can do marketing, anything, change. Betul. Emotional intelligent. You hanya bersikap baik seperti apa? Kena komplit antara roof, tiang, dan foundation. SQ, EQ, dan IQ. Betul. Inilah bangunan yang komplit untuk VUCA. So don't worry about this. This is the best time yang Allah beri. The best time ever yang Allah beri. To train ourselves, to create the best of you, to create the best of your values yang hari ini lahir. Masih ingat bahwa yang saat terindah Ibrahim itu, dia menjadi manusia istimewa, melahirkan Zamzam yang tidak henti.
karena dia boleh menyembelih Ismail. Dia meninggalkan Siti Hajar, dirinya dibakar oleh api, oleh Namrud. Hari ini bukan hanya satu Ibrahim, bukan hanya satu Siti Hajar, bukan hanya satu Ismail. All over the world become Siti Hajar, become Ismail, and become Ibrahim. Tetapi kalau kita tak memaknai ini, you lost, you rugi. That's why saya berikan 2 thumbs up kepada Ibu Hanim yang giving this moment. Prof Muhaya, dan of course, the moderator, Hanif. Terima kasih Pak Ari. Masya Allah Pak Ari, luar biasa. Ada 5 jenis agility yang kita kena ada. Yang pertama mental agility, yang kedua change agility untuk berubah, yang ketiga untuk belajar learning agility, people agility, and result agility. And business is about yourself, how you respond. Poin yang sangat-sangat luar biasa Pak Ari. Mungkin Prof Muhaya ada apa-apa nak tambah daripada apa yang Pak Ari kongsikan tadi, daripada segi ibrah daripada kes COVID-19 ni Prof? Tak tepat. Saya nak cakap macam ni. Kualiti kehidupan bergantung kepada kualiti emosi. Kualiti kehidupan ya, yang menonton silakan tulis. Kualiti kehidupan bergantung kepada kualiti emosi. Yes, itu penting. Kena ingat. Kualiti emosi bergantung kepada di mana kita fokus. So, kanta kehidupan atau mata hati kita. Nak buka mata hati atau buka mata nafsu, itu menentukan emosi kita positif atau tidak. Betul. Dan emosilah yang mendrive our behavior. Ya. Betul tak? Betul. So, kalau kita lihat dari segi saintifik pula ya, macam Pak Ari kata, perniagaan itu dia ada foundation, ialah dia punya SQ is the why, dia punya EQ is the how, and the IQ is the what to do. Ya. Kan? So, Yes. ini complete. Betul. Tetapi saya nak sebut benda ni, whatever happen dalam hidup kita, Power. saya percaya dengan konsep 80-20, di mana strategi hanya 20%, Ya, betul. tapi energy 80%. Betul. Strategi 20%, Energy 80%. Setuju. Jadi kita kena fokus kepada energi kita, baru kita fokus kepada strategi kita. Betul. Kalau kita tengok ramai orang fokusnya kepada strategi, Bonda. Betul. Dia So lupa boleh nak bahagian share? energi tu. Boleh Boleh. saya nak Boleh, share? Okey. Slide ini Bonda nak tunjuk sini. Nampak slide tu? Nampak Bonda? Bonda boleh tekan play slide tu Bonda? Oh, play slide lah. Okey, play from start. Sekejap ya. Okey. Okey, sekejap ya. So, Cantik. kita tengok. Sekarang ni kita tak tahu apa yang kita akan dapat. Okey. Kita sekarang dapat benda yang kita nampak tidak baik. So, we have cara macam ni. Kita boleh menyalahkan orang bawa penyakit, tetapi apakah kita responsible? So, kalau kata I am responsible, saya nak jaga respons saya dapat tak baik sebab saya dah beri tak baik. Dan saya hanya boleh beri tak baik sebab saya dah tak baik, iaitu hati Bonda, saya. maafkan saya Bonda, saya nak mencelah jap. Mungkin saya nak suruh Bonda share. Kenapa dia orang kena share FB Live ni Bonda? Okey. Bonda pertama nak cakap, siapa yang share nak ucap tahniah. Ini ayat zah sikit ya. Siapa yang tak share kerana memang tak nak share, Bonda ucap takziah. Dahsyat Bonda. Sebab you share means you have a positive emotion. You akan beri baik, memang dapat baik. You are a giver. Tetapi kalau kita tak share, kita taker, maka kita tak beri baik, kita tak dapat baik. Tu dia. I like. Terima kasih Bonda. Memang Zaz betul tu Bonda. Zaz. Silakan Bonda, teruskan. Jadi, kena perhatikan, setiap kali kita fikir, kita ada 60,000 thought per day, kita 60,000. So, kalau kita fikir baik, kita lihat apa yang berlaku ni, energi itu penting daripada hati kita yang baik, yang bersih, maka kita sentiasa fikir baik. Nampak hikmah. Bila kita fikir baik, kita akan rasa baik, penuh kasih sayang. Ya. Kita akan buat baik derma kat orang. Ya. Kita akan dapat baik. Ya. Dan ini yang Pak Ari kata tadi, apa berlaku pada kita, peristiwa COVID ini akan terbuka, semua ni kita tak boleh kawal, takdir Allah. Tetapi respon kita, makna yang kita beri berdasarkan iman atau takwa ataupun nafsu ataupun tak baik, menentukan nasib kita. Betul. Jadi boleh nak share, ni very important slide. Semua orang tengok. Okey. Ini kajian oleh Dr. David Hawkins yang dia mengukur zon kehidupan manusia ada beberapa tahap.
Tapi yang kita tak hendak ialah kita dalam zon sengsara, terperangkap dalam emosi negatif, di mana Dr. David Hopkins telah mengukur energy vibration pada emotion kilohertz dalam bentuk macam ni. Okey. Nampak kat slide tu, paling bawah ialah 20, benci diri. Hmm. Rasa bersalah 30. Dan ibu tahu, Pak Ari tahu, Hmm. Hitler Hmm. ukur Hmm. energi dia 39, very low. Oh. Kan? Ya, dan Einstein 499. Wow. Dan Wah. Mother Teresa is almost 700. Cuba kita fikirkan, berapa orang yang masih ingat Hitler? Orang tak ingat dah. Einstein mungkin kita ingat bila kita belajar. Tetapi orang yang penuh kasih sayang Nabi Muhammad SAW tentunya beyond imagination. Yes. Tapi ini yang dia bukan orang Islam. Tetapi bila ada kasih sayang itu. Sebab Yeah. tu bunda kata, siapa yang emosinya benci, bersalah, putus asa, sedih, takut, cinta dunia, marah, sombong dalam zon sengsara. Tetapi bila kita dapat ilmu sedikit menggunakan IQ, kita pergi kursus, kita ada semangat sedikit, kita naik sikit yakin percaya, kita optimistik, kita forgive, kita naik kepada emosi yang zon 1, kita gembira dan produktif. Tetapi kita nak naik lagi. Kita faham, kita terima, kita redha, we become highly creative people. Tetapi yang guna nak ajak kita semua ni daripada kita punya kena kurung dalam gua, betapa merenung diri, refleksi diri, kita nak naik kepada kasih sayang tanpa syarat. Wow. Itulah hidup kita luar biasa, di mana kita setiap hari kita mendoakan semua orang tanpa orang pun tahu. Insya-Allah malaikat mendoakan kita, dan Allah yang maha besar, yang maha kuat, tak ada benda pun nak menyelesaikan masalah. So kita nak menyeru siapa menonton ni, please buang semua penyakit hati, pembersihan jiwa, insya-Allah Allah bantu kita. InsyaAllah. Terima kasih Prof Muhaya. Power. Terima kasih Bonda. Bonda, saya just nak tanya Bonda. Ramai orang duk sebut tentang unconditional love ni. Memberi kasih sayang kepada, Tanpa syarat. tidak mengira apa saja latar belakang. Okey, kita sebut perkara ni, konsep dia nampak mudah Bonda. Tapi bila nak buat tu, bayangkan kan, kita ada anak kita. Macam saya ada anak saya. Okay? Dah tentu saya sayang anak saya. Cuma macam mana saya nak bagi kasih sayang yang sama kepada anak orang lain tu, secara unconditional tu, secara tanpa batas tu. Apa yang tips, apa nasihat untuk Bonda kongsikan kepada kami semua ni, supaya kami dapat tanamkan perasaan nak memberi tanpa batas ni. Okay, first kita mesti aware, ilmu penting. Kita ada kesedaran rendah, aku adalah aku. Yeah. Yang kedua, akulah keluargaku. Yang ketiga, aku negaraku. Tapi the best things, aku Ya adalah Bonda, saya nak minta Bonda boleh ulang Bonda, saya nak minta diorang komen. Bila dia komen tu baru dia belajar Bonda. Macam mana Bonda? Ulang sekali lagi supaya mereka boleh komen, sebab bila dia komen kita tahu mereka belajar. Okay, sekarang ni kita bayang, kita duduk dalam rumah, satu rumah kat basement, satu dekat penthouse. Mana cantik pandangan? Penthouse. Pasti penthouse. Ya. Jadi kesedaran rendah yang tengok energi tadi, sengsara tu low energy. Orang low energy, hidup dia, aku adalah aku. I don't care about people. Yang kedua, aku keluargaku. Anak saya saja. Dia cari duit untuk beri rezeki untuk anak. Lepas tu rezeki dia sempit. Yang lebih lagi, aku negaraku saja. Maka patriotik. Kalau orang datang, dia kata pendatanglah. Okey? Aku serantau aku saja. Tetapi the best, aku seluruh dunia, dan lagi best, aku seluruh alam. Kita microcosmos in the macrocosmos. Di mana kita semua united, semuanya energy. So kita akan setiap saat merasa keberadaan Allah, kuasa Allah. Tengok apa ingat Allah. Tengok apa ingat Allah. Ini makhluk Allah. So kalau kita melihat orang sebagai ciptaan Allah, kalau kita kenal Allah, kasih Allah, kita akan sayang semua ciptaan Allah. Anak kita sebagai amanah. Itu saja. But orang lain, universal consciousness inilah orang yang apa yang kita suka, semua orang suka. Apa orang tak suka, semua tak suka. So we never do anything kita tak suka pada orang. Believe me, I hope siapa menonton ni, hentikanlah sifat territorial, competition, I am somebody, no. Left side, good, no good. We are one. Kita semua sama. Kita have to fight. Now, nampak tak Tuhan beri kita satu virus yang kecil, nanometer tak nampak pun, tapi orang beriman pada virus yang sampai takut. Topeng, semua tu. Alangkah baik kalau anda kita suruh kita bersama-sama jaga kebersihan. Alangkah baik kalau seluruh dunia bergabung menyeru orang takut pada Allah.
Kenapa Masih takut Bonda. pada manusia? Bonda Takut cakap pada pun saya dah Allah, menangis the dah. message. We don't have to worry about the economy outside. Ya. Macam Pak Ali kata, economy is inside. You create your own economy by giving value. Don't have to worry. Undang-undang compensation, what you give good, you get good. Focus on the giving, don't care about the getting. Luar biasa. Luar biasa. Saya rasa kita yang menonton ni Wow. sangat-sangat bertuah, Yes. sangat-sangat bersyukur sebab bersama saya ada 3 orang yang saya rasa mereka ni orang yang selfless. Fokus Dr. Pak Ari, fokus Bonda, fokus Ibu Hanim, mereka sangat selfless. Kerjanya nampak lebih jelas dalam situasi sekarang. Pak Ari hampir setiap hari Pak Ari mempromosikan untuk bantuan, hantar mengutip derma. Ibu Hanim pula memang selfless, sentiasa reach out kepada anak-anak didik yang memerlukan, sentiasa memberi. Lebih banyak Bonda kalau tengok hampir setiap hari Bonda FB live. So saya nak tanya Pak kepada Ari. Ibu Hanim, Ibu, Pak Ari macam lah. mana? Pak Ari. Pak Ari lah. Rindu pula dah dengar point of view Pak Ari. Saya nak tanya Pak Ari, macam mana kita nak jadi selfless ni? Pak Ari, macam mana Okay. nak memberi tanpa nak memberi ni? Tak ada satupun daun yang jatuh kebetulan. Tak ada satupun debu yang terbang kecuali atas izin Allah. Ya. Corona datang, COVID-19 itu sudah tertulis di lauh mahfuz. Apa saja yang Allah beri tak ada yang buruk. Apa saja yang Allah beri semuanya adalah kebaikan dan kasih sayang dan cinta. Saya nak sampaikan kisah baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau dalam tahun duka kehilangan Siti Khadijah, istri yang dicintai. Kemudian kehilangan Abi Thalib, paman yang menyayangi. At the same time, Rasulullah kena boykot di kota Mekah. Pada saat itu kesedihan melanda, ketakutan juga terjadi di hati. Pada saat itulah baginda Muhammad SAW diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram minal masjidil al-aqsa alladzi innahu samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang dan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itulah hiburan terbesar yang Allah berikan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu berjumpa dengan Allah. Disitulah Allah memberikan sebuah kenikmatan kebahagiaan yang digambarkan at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Kemuliaan, keberkahan kepadamu ya Allah. Kemudian Allah turunkan itu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Diterima sejuta kebahagiaan. Kebahagiaan yang tak boleh dapat digambarkan nikmatnya. Seperti jatuh cinta dikali 1000, dikali 1.000.000. Jatuh cinta semua remaja dikalikan lagi seluruh zaman dan seluruh bunganya yang indah semuanya masuk ke dalam hati. Tak terbayangkan perjumpaan itu. Itulah rasa ketika kita mencoba mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan disitulah Nabi Muhammad SAW kemudian kembali dan mengajarkan sholat 5 waktu. Barulah Rasulullah hijrah ke Madinah, membangun sebuah tamadun, Andalusia, Cordoba, Granada, Toledo, Sevilla, dan juga tamadun yang sangat besar. Hari ini di tahun 2020, COVID-19 adalah seperti boykot yang dialami oleh Nabi Muhammad SAW, bukan boykot oleh kaum kafir Quraisy, tapi boykot oleh COVID-19. Nah, ketika boykot ini terjadi, ada yang kehilangan Siti Khadijah, ada yang kehilangan Abi Thalib. Maka pada saat itulah kembalikan hati hanya kepada Allah. Itulah yang sesungguhnya menimbulkan 2 hal, yaitu agility dan high energy. Agility adalah ketika kita menggantungkan fokus kita, move dari intellectuality, dari emotion, change our face to Allah, change our face to Makkah, dan menghadapkan hati kita ke sana, dan kemudian mi'raj menuju Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itulah you feel the energy, high energy yang bukan oleh our creation, bukan oleh our emotion, tetapi karena Allah yang meniupkan the highest energy. Ketika Allah mengatakan
Faiza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Dan aku tiupkan ruh ciptaanku. Nah, pada saat itu the real high energy coming. Itulah yang terjadi ketika dalam hitungan matematik formulanya adalah 1 dibagi 0 infinity. If you put yourself into 0, tak ada kebencian, tak ada kemarahan, tak ada ketakutan, bahkan tak ada lagi harapan apapun kepada dunia, dan menjadikan Allah di atas segalanya, maka yang keluar energi infinity. Itulah yang terjadi ketika Nabi Muhammad SAW, ya, beliau hijrah dari kota Mekah, kota Madinah, sebelumnya Isra Mi'raj, sebelumnya Siti Khadijah dipanggil, kemudian Abi Thalib dipanggil, dan Mi'raj, disitulah kita mendapatkan the high energy. Actually, apabila kita membaca out this situation, bahwa fenomena COVID-19 boleh melahirkan the highest energy ever. Asalkan kita mau Iqra bismi rabbika. Inilah the highest energy given, unstoppable. Dan dia akan terus abadi. Bukan karena ability to change our mind, tapi karena dia datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah yang melahirkan agility, yang pada akhirnya itu semua digambarkan Rasulullah membangun tamadun di kota suci Madinah. Mudah-mudahan COVID-19 ini, Corona saat ini, melahirkan the highest energy. Asalkan kita boleh paham Iqra atas ini semuanya, dan melahirkan agility. Dan outputnya adalah yang tadi saya katakan, bahwa bukan hanya kita memiliki mental agility, but people agility, change agility, learning agility, insya Allah result agility. What kind of result? Tamadun. Tamadun macam mana? Yang dicontohkan oleh Muhammad SAW. Dan itu diajarkan 1400 tahun yang lalu. Tapi 5,000 years ago, itu diajarkan oleh Ibrahim alaihissalam ketika harus menyembelih putranya Ismail. Pada saat itu dia zero, feel nothing, have nothing. Pada saat itulah di situ ia menemukan arti nilai-nilai spiritual high energy. Barulah dia berlari dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah, air Zam-Zam keluar. Itulah yang disebut dengan result agility. Actually, inilah training yang terbesar. Karena itu saya merasa dengan COVID-19, saya tak perlu terlalu banyak keliling seluruh dunia. Dulu saya jelaskan ini dengan training ASQ 165. Saya sampaikan ini dengan kisah Ibrahim. Sekarang yang datang adalah coach COVID-19. Trainernya adalah Mr. Corona yang memberikan training kepada seluruh dunia. Tetapi sayang, manusia tak membaca. Dianggapnya bahwa ini hanyalah COVID-19. Tak ada pesan tauhid. Mudah-mudahan Iqra bismi rabbika ini menjawab bahwa inilah pesan dari Allah kepada seluruh umat manusia untuk kembali kepada fitrah. Menjadi seorang hamba seperti kisah Nabi Yunus di dalam mulut ikan paus. Ketika ia merasakan dirinya salah ketika marah. Di saat itu Nabi Yunus low energy. Dia marah karena hanya 1-2 orang yang follow. Tetapi dia lepaskan dengan high energy. Nabi Yunus mengatakan, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Itulah high energy yang membuka mulut ikan paus. Dan kemudian Nabi Yunus keluar. Mudah-mudahan COVID-19 ini mampu membuat kita bersama-sama yang tengok program ini. Sama-sama ucapkan, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Insya Allah kita boleh keluar dari COVID-19. Bukan lagi mulut ikan paus, tapi mulut corona. Demikian. Terima kasih. InsyaAllah Pak Ari, terima kasih di atas penerangan. Bonda, Ibu, Pak Ari, bila saya dengar gabungan 3 orang ikon ni kan, saya rasa seolah-olah saya rasa nak menyarankan kepada Pak Ari untuk mungkin kita buat satu program Pak Ari, ESQ anjurkan, kita jemput Bonda, Ibu Hani dan Pak Ari satu pentas selepas COVID-19 ni supaya mesej ni lebih sampai kepada lebih ramai orang dalam konteks yang lebih experiential, insya-Allah. Ya, karena apa yang saya sampaikan ini, yang boleh mentranslate ini 2 orang. Prof Muhaya dan Faham how to translate apa yang saya pikirkan. Kemudian execution-nya we need Bu Hanim. Karena apabila saya cakap seperti ini, without Bu Hanim, we don't know how to execute. So, say thank you to Ibu Hanim. Tetapi how to manage emotional, we need Prof Muhaya. Karena apapun, the energy yang ada itu spirituality. Need the skill how to manage, how to control the emotion. Dan itu adalah Prof Muhaya. Tetapi ketika execution,
we need Yes. Ibu Hanim. So saya bersyukur, I'm so lucky boleh berjumpa dengan 3 orang istimewa. Saya merasa my dream come true. Orang yang boleh translate ini, Prof. Muhaya, kemudian Ibu Hanim. Mudah-mudahan ini menjadi rahmat dan berkah dari Allah untuk kita semuanya. Amin. Jadi kepada yang baru menonton, kepada yang baru masuk, selamat datang ke FB Mega bersama Bonda Profesor Muhaya, bersama gurunda kita Dr. Ari Ginanjar, bersama Ibu Hanim. Selamat menonton, selamat. Dan saya minta sekali lagi yang mana baru masuk, kita ada 1,800 orang sekarang, Alhamdulillah, yang sedang menonton live. Jadi tolong bantu kami untuk bantu orang lain. Bantuan yang diperlukan hanya anda hanya perlu share saja FB Live ni supaya kita ada banyak lagi topik-topik kupasan lebih panas lepas ni. Okey, untuk semua orang yang mendengar, untuk semua orang yang menonton, tadi Pak Ari ada sebut tentang 5 agility: mental agility, change agility, learning agility, people agility and result agility. Jadi saya rasa topik ini sangat kena dengan Ibu Hanim. Memang selalu yang disebut-sebutkan oleh Ibu Hanim. Mungkin Ibu boleh bantu, macam Pak Ari kata tadi lah, Ibu ni orang the how. Pak Ari sebut apa yang perlu dilakukan, Ibu menjadikan kenyataan. Jadi mungkin Ibu boleh bantu olahkan lagi. Macam mana kita nak dapatkan 5 agility ni, Ibu? Silakan Ibu. Okay. Ibu suka nak katakan macam yang Bonda cakap tadilah. Dia ada why, dia ada what, dia ada how. Jadi kejap lagi Ibu akan share a few slides tentang the technicality of situation. Tapi Ibu lagi rasa gembira kalau lepas Ibu dah explain semua tu, kita come back to topik SQ dengan EQ lah. Sebab Ibu sendiri pun perlu pembelajaran daripada sahabat-sahabat Ibu ni, guru-guru hebat. Dan apa yang Prof cakap tadi buat Ibu keluar air mata, you know, because pandai Prof dia tembak masuk ke hati. Lepas tu ingatkan Prof je datang dekat Pak Ari tu dia. Bila dia cakap pasal Rasulullah, cara penceritaannya, zoom, it goes straight in your heart. Tapi bagi audience dekat luar tu, be patient. Yang Ibu cakap tak adalah benda-benda yang boleh buat nangis ya. It's very scientific, very technical. So Ibu akan share satu dengan izin daripada sahabat Ibu. Ibu akan share slide insyaAllah. Jadi sementara Ibu nak share slide ni, kepada yang menonton, sekiranya anda ada soalan yang anda nak tanya kepada panel istimewa kita hari ni, boleh komen di ruangan komen. Apakah soalan-soalan yang anda nak tanya? Bukan mudah nak dapat kesempatan untuk kita bertanya soalan terus kepada Pak Ari, Bonda dan juga Ibu Hanim. Boleh typekan di ruangan komen soalan-soalan anda nak tanya. Nanti saya akan bacakan kepada mereka untuk mereka terus jawab untuk anda semua. Okey, silakan untuk type soalan di ruangan komen. Okey Ibu, teruskan. So, it's very important, sangatlah amat penting untuk kita actually strengthen SQ, EQ dan IQ. And tentang IQ ni a lot of learning lah. Cuma bila Ibu dengar apa yang Prof cakap tadi, Pak Ari cakap tadi, these are very extremely very critical, especially moments yang macam ini. So, apa yang boleh kita lakukan dalam situasi begini dari bentuk tindakan? Okay, bagaimana kita nak susun tindakan, ya? Yeah? So basically, Ibu ada, sekejap Ibu kecilkan supaya, alright, semua nampak. Ibu ada design 6R bagaimana kita nak conquer crisis. Ini adalah satu framework, dia panggil Business Continuity Strategy. Ini lebih kepada mereka yang buat bisnes besar atau bisnes kecil. Any kind of business. Because kita kena reframe balik semuanya. Ini momen yang Allah bagi satu rahmat yang sebenarnya. Situasi, orang kata semi partial lockdown ini dengan situasi COVID di luar sana. Ia adalah satu rahmat bagi Ibu. Sebab Allah macam merindui, bagaikan merindui kita yang terlalu sibuk kulu kilir. And ia juga satu rahmat bagi business owners because kita boleh menyusun balik strategi, give us opportunity untuk buat perkara-perkara lain yang mungkin Allah nampak. You hanya ada satu sungai sekarang ni, your business sekarang ni. Padahal duit banyak kat sungai sebelah sana. So why don't you kerana COVID ni, dia push kita ni terpaksa recreate, reinvent satu sungai baru yang mana bila dah habis COVID kita realise, sungai baru ni dulu tak fikir pun. Dia give us a lot more income dan syukur kerana berlakunya situasi ini, kita macam is forced to go to one side
sehinggakan kita sedar rupanya rezeki kita juga di situ dan sungai lama kita tetap boleh bela dan kita kena buat analisis. Maka dengan itu ibu ada banyak menggunakan framework ini untuk ajar business people yang datang kat ibu bagaimana nak ambil setiap satu framework ni ada tools dia dan ada step-step dia. So that's a way actually untuk kita nak sebab tu kalau kita tengok dalam banyak situasi di luar sana during krisis sejarah-sejarah dulu ramai yang timbul jadi billionaire and mereka yang survive during this test period, that 10% yang survive during this contohnya 10% yang survive during this test period in January 2021 mereka je yang hidup, yang lain semua dah kononnya the business died. So yang hidup ni within 6 months akan jack up menjadi market leader. Jadi bagi orang yang relax, ingat ini holiday, main Monopoly, tak nak really run faster because now everybody is like asleep. If you run faster, you akan dapat that, lajak. Bila orang dah baru hilang daripada kesedihan, dia tak belajar daripada Prof. Mahaya dengan Pak Ari, dia baru nak bangun kesedihan, baru nak cari cara, dia dah too late. Masa tu orang yang 10 ni, dia dah berjaya kat ujung tu. So kalau kita look at situasi yang berada di Malaysia as an example, ini adalah apa yang they expected. Actually yang line merah confirm because predicted ones. Semua ada yang kuning, grey. So kalau kita read, walaupun kita predict ikut the line merah, kita sebenarnya the actual case dah bawah yang line biru yang tajam-tajam tu. Meaning government has done something really superb in control sehinggakan rantaian-rantaian virus ni boleh diputuskan. Ya, so yang rantaian baru pendek yang tak bersambung dengan rantaian lain tak jadi rantaian panjang. So this is the effort that has been done yang alhamdulillah menunjukkan dari segi fakta satu effort. Kerana kita tahu situasi ini, kita pun susun strategi kita mengikut line biru yang bawah ni. Ni semua line biru. Remember virus ni will house in your body sama ada tunjuk simptom atau tidak selama 14 hari. So ini 14 hari, 14 hari, 14 hari, 14 hari, 14 hari all the way. Now, looking at the time now, kita macam berada somewhere here. Somewhere here. So soon nanti dia akan jadi full epidemic. Okay, full epidemic. So ini graf biasa yang di-share oleh international punya consultants and researchers. Dia macam bell curve. So tolak-tolakkan yang orange tu, letak dekat date yang betul-betul full epidemic. So kita tahu international kata dia berada dekat 5 fasa. Fasa pertama adalah sporadic. Kedua adalah cluster. Ketiga main wave. Full epidemic, late epidemic. So ibu pun letaklah si merah dekat atas ni mengikut senario yang berlaku di dunia. Nak tak nak, kalau kita nak merancang bisnes, merancang sekolah anak, merancang diri kita, suri rumah, tak kira siapa. Kalau kita syok sendiri, tak kira aku nak berniaga kat kedai juga, biar kena tangkap. I mean, it's not realistic. So, kita kena realistikkan dengan apa berlaku supaya kita merancang dekat biru ni dengan cara yang betul. Nak merancang pendidikan anak kita kat rumah tu macam mana? By the time dia finish dia khatam Quran, rancangan juga. So, dekat biru ni, merancang dengan cerdiknya sambil menjeling dekat atas, intai-intai merah, what's happening. So, your planning become more realistic. So, selepas, tengok sini ada Ramadan. So, tak ada lagi dah pasal Ramadan rasanya. Dan raya pun masih lagi unsafe situation. Dan lepas raya ni pun still not sure. Mungkin kalau kita jarakkan kita punya positioning with people, we are quite safe insyaAllah. So, buat scenario planning sama ada anda business, anda ibu yang nak anak anda lepas habis semua ni opportunity you berada bersama anak, peluang yang Allah bagi satu rahmat for you to look in the eyes of your child, lihat wajah anak kita, memahami suami kita, menyusun atur pembelajaran dan jadual mereka, mewujudkan disiplin yang teratur dan bahagia kepada mereka. This is your time to plan and make it happen. Kita punya emotion dah stable, spiritual dah strong. Now take a pen and a paper and write it down. What is it
that will improve your maid in term of recipe dia. How to clean the house in a very loving way. Dengan cara struktur, this is your moment. Dia selalu kerja. Kalau you a mother at home full time, memang tak ada maid. Now, apa perancangan you untuk belajar menjadi seorang ibu yang baik, macam mana nak jaga emosi, update your knowledge, about parenting, bagaimana nak multiply a child's intelligence. Ini moment. So, you kena buat planning untuk anak you, untuk diri you, untuk isteri atau suami you, untuk pembantu rumah you, or all this planning kan. For the business people, you kena buat perancangan bisnes. Allah bagi semua orang cuti, bukan you aja yang down. Semua down, semua tutup. So dia bagi you moment, jangan rasa takut. Kalau I berhenti 3 hari, orang lain dah lari jauh. Tak, orang lain semua tak berlari masa ni. So do your planning. So ini scenario planning yang maksud ibu, you kena tengok scenario yang berlaku masa buat planning. Okay. Okey, terima kasih Ibu Hanim. Penerangan yang padat. Ada apa yang nak ditambah oleh Bonda dan Pak Ari tentang apa yang dikongsikan oleh Ibu Hanim? Luar biasa. Dah biasa. Okay, perfect. Looking at the graph, maknanya you're talking about 18 Mac hingga 9 Jun. We have around 8 weeks, ya. No, more than that. 3 bulan, kurang sikit 3 bulan kan? So people can really plan apa dia nak buat. Betul ke? Can we go with the date? Yes. Sangat betul. For the business people, ibu nak you buat strategic planning baru bermula 1st April sampai 31st December and taking into consideration what happen. Macam mana you nak dapat duit tu balik to cover loss you yang tutup masa partial lockdown. So, jangan fikirkan untung besar. Survival mode je, revenue tu cukup nak bayar semua orang. Dan ibu ada buat banyak training macam mana kita nak tak buang orang, and apa situationnya kita nak buat for business owner. Since ini mess, so kita tak boleh terlalu deep into business, sebab kita nak bagi manfaat pada semua orang, termasuk ibu-ibu di rumah yang memang tak ada business, yang kerjanya lebih berat sebenarnya, sebab dia kena memastikan kestabilan rumah tangga. Jadi kepada yang menonton, yang rasa nak tenang, jangan, kita ada platform, Prof Muhaya dah menyediakan satu platform PMC. Jadi masuk kat situ dulu untuk menenangkan hati. Kemudian kita ada juga Ibu Hanim yang menyediakan tiap-tiap minggu, insya-Allah kita akan FB Live ni untuk menerangkan daripada segi intelektualnya pula, macam mana kita nak teruskan kehidupan untuk mendepani cabaran buka dan juga COVID-19 ini. Okey Pak Ari, kita ada satu soalan daripada orang yang menonton ni Pak Ari. Saya rasa saya nak tanya soalan ni kepada Pak Ari. Ramai orang mengatakan COVID-19 ni adalah tanda-tanda akhir zaman Pak Ari. Okey? Jadi bila ini tanda-tanda akhir zaman, adakah patut kita teruskan kehidupan seperti biasa? Kita buat apa yang Ibu Hanim ajar tadi, ataupun kita nak perlu fokus kepada persediaan akhir zaman ni? Macam mana Pak Ari? Mungkin Pak Ari boleh berkongsi pandangan. Ya. Saya sendiri tak tahu apakah ini tanda akhir zaman atau tak. Tapi saya ingin sampaikan apa yang Nabi Muhammad SAW ajarkan. Apabila di tanganmu ada sebiji korma, tanamkan. Meskipun esok akan kiamat. Artinya meskipun corona datang menghadang, COVID-19 mencekam, tetaplah lakukan yang terbaik. So do not stop. Do not stop. Keep fighting. Masih ingat lagi kisah yang kedua, kisah Nabi Sulaiman alaihissalam. Beliau seorang yang sangat kaya, raja yang sangat kaya. Ketika beliau sudah meninggal, dia pegang tongkat hingga berdiri dengan tegak, dan kemudian setelah tongkatnya itu dimakan rakyat, terjatuh. Apa maknanya? Nah, sudah meninggal saja masih standing. Apalagi hanya menghadapi COVID-19. Apalagi hanya menghadapi corona. Terima ini. Terima. Di dalam masa-masa berbisnis atau kehidupan itu ada 3 step. Kalau saya ikuti apa yang diajarkan Nabi Ibrahim alaihissalam, arina manasikana, yaitu wukuf, tawaf, sa'i. Wukuf adalah mengenal jati diri, siapa kita, di mana kita, nak kemana kita. This is the best time. Saya setuju dengan yang Ibu Hanim katakan. It's the best time to create another future planning, to
to understand ourselves, to understand who am I, where do I want to go. Mungkin saatnya kita sudah melakukan new cycle, putaran baru dengan wukuf. This is the best time. So terimalah apa saja yang Allah berikan. Ini rukun iman yang ke-6 datang. Dalam ilmu ASQ 1, 6, 5, this is the number 6. The most difficult in training ASQ adalah menerima segala hal yang tidak kita suka. Menerima semua yang tidak kita inginkan. Tetapi kalau nomor 6 ini boleh diterima, itu basicnya karena 1, 2, 3, 4, 5 tidak ada. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman kepada kitabullah, iman Nabi Rasul, iman pada hari kemudian, iman pada takdir. Artinya kita sekarang sedang masuk ke ilmu nomor 6 dari ilmu 165, 6 ini dulu. Nah, apabila kita sudah dapat yang 5 ini, yang 6 kita boleh terima. Dan kita ikhlas, ridho menerimanya. Dan kalau kita sudah dapatkan yang nomor 1, yaitu iman pada Allah, maka kita akan termasuk menjadi orang yang istimewa. Yang Nabi katakan, orang beriman itu memang mengagumkan. Apabila dia mendapatkan rizki, maka dia bersyukur, itu baik baginya. Tetapi apabila dia dapat ujian, dia bersabar, dan itu baik baginya. No problem, sama saja. Apakah ada COVID-19, ataukah ada corona, it doesn't matter. Mengapa? Karena kita tahu hidup di dunia bukan hanya segalanya, tapi we'll do our best in the world to give all the best, gitu kan. Sepanjang hatinya hanya direct to Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada Allah di atas segalanya. Bahkan itu dikatakan, maka neraka pun tak lagi panas, surga pun tak lagi indah, apalagi hanya COVID-19. Ini yang membangun, yang disebut dengan membangun mental agility. Yeah. Dengan cara seperti itu, dan we can thinking, kita tak panik, energi kita seperti Prof Muhaya menjadi high energy. Kemudian kita juga memiliki agility, lalu kita berpikir dengan jernih, tak lagi panik. Malah pada saat itulah Archimedes menemukan teorinya di dalam bathtub. Ketika dia confused bagaimana berpikir dalam bathtub, dia sejuk dan dia mengeluarkan Archimedes. Isaac Newton, dia panik bagaimana dia membuat sebuah gravity. Kemudian dia menemukan teori Isaac Newton. Nah, sekarang kita sedang berada bukan dalam bathtub, tapi di dalam COVID-19, COVID-19. Accept this. Dan take your time with Ibu Hanim. Create new planning. Another change the plan. Another 5 years with Ibu Hanim. Sit down with Ibu Hanim. Kemudian sit down dengan Prof Muhaya. Okay? Dan ini the best moment. Dan sekarang ASQ mungkin sekarang sudah dibantu dengan COVID-19. This is the best time to find the power inside. Ya. Dan kemudian tetapi tak cukup. How to create the 5 pillars. Buah ini 5 organ ya. 5 organ. Kemudian dengan Ibu Prof Muhaya. So you are lucky. You have those teachers in Malaysia. You are very lucky. Free of charge. Ada je. Saya dulu ketika saya masih muda, sekarang masih muda ya. Masih. Saya tak ada guru seperti Ibu Hanim. Saya cari sendiri. Tetapi you all lucky. Karena please you share to all your friends. Come into this meeting. Karena this is the best time. Otherwise you miss this best moment of COVID-19. You miss this moment of Corona, and kita keluar dari sini bukan as a winner. Ingat, setelah Nabi Ibrahim itu minta sembelih, lalu dia setelah selesai dia bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Baru dia berlari dari sofa ke Bukit Marwah, air Zam-Zam, kemenangan. This is the best time for you to ummah, because you are not the West. Orang West sudah seperti Germany itu, bunuh diri dia menteri ekonominya. Tapi you are Muslim. Inilah yang diajarkan oleh Allah. Inilah yang disebut agama tauhid. La ilaha illallah. So it's the best time to take over West, to take over capitalism with tauhid. This is the best time for you. Don't miss the best time ever in 2020 that Allah memberikan pengajaran kepada semuanya. Mudah-mudahan yang mendengar ini
boleh share segera, komen segera, it's very important. So you are lucky di Indonesia. Saya tak ada seperti Ibu Hanim di Indonesia, tak ada Prof Muhaya, dan tak ada juga Hanif di sana. So you are lucky. Thank you so much. Allahu Akbar. Terima kasih Pak Ari, penerangan yang luar biasa. So saya nak tanya Prof Muhaya dan juga Ibu Hanim. Prof Moya. Dalam situasi sekarang ramai orang tengah down, ramai orang tengah rasa runsing, ramai orang tengah rasa was-was, very doubtful about the future, especially ada orang tak cukup makan, ada orang tak tahu macam mana nak bayar gaji staff, ada orang tak tahu macam mana nak teruskan kehidupan. Jadi kami sekiranya dalam situasi mereka mendambakan kata-kata pujukan ataupun kata-kata nasihat seorang ibu. Mungkin apa nasihat bonda, apa nasihat ibu, apa pujukan bonda dan ibu kepada mereka yang dah rasa down ni. Boleh silakan Bonda dulu silakan. atau bonda dulu. Bonda silakan bonda. Untuk mereka tak rasa give up. Sebab tadi Pak Ari kata, kalau kata esok kiamat kat tangan kita ada biji kurma ni, kita tanamkan sekarang. Cuma macam mana nak masukkan perasaan tu bonda? Mungkin bonda boleh kata-kata bonda akan bagi semangat kepada orang untuk teruskan lakukan apa yang Pak Ari sebutkan tadi. Okay, benda boleh nak share, takut ada tak slide tu. Tapi benda nak cakap macam ni now I'm talking as a medical doctor ya. Okay, belum benda ini tak apa, kasih saya later. Tapi benda nak cakap macam ni. Can you see the slide yang Bonda tunjuk ni? Nampak bonda? Bonda nak semua orang tolong heal your jiwa dulu. Banyak orang dia tidak boleh go on. Sebenarnya apa cara kita melihat di luar is a reflection of your internal world. Dan siapa yang banyak trauma, luka batin tu, banyak tidak sayang diri sendiri tu, jadi salah satu cara kita proses what happened to you. Remember the event, takdir, campur respon kita. Cara kita respon bergantung pada kita punya jiwa kat dalam. Betul. Selagi kita tidak berhenti mengkritik diri kita, selagi kita tidak menyayangi diri kita, it's very difficult. So Bonda nak siapa menonton ni, cuba tengok perkataan ni dan cakap pada diri sendiri masing-masing. Bayangkan kita sedang bercakap pada diri kita. Okey Hanif? Betul. Hanif cakap pada diri Hanif, panggil nama kita, saya sayang awak, saya minta maaf dengan awak, Ya. maafkan saya, terima kasih banyak-banyak. Ya. Bila kita latih kata ni pada diri kita dekat cermin hari-hari, bayangkan apa perasaan kita kalau orang jumpa kita, orang kata, I love you, please forgive me, I'm sorry, thank you. Best tak? Betul bonda, sangat best. Rasa tenang. Yes, so ini yang Bonda nak rasa. Bila tengok slide ni ya, siapa yang tenang akan bahagia. Siapa yang bahagia akan gembira. Tidak semua orang yang gembira dia bahagia. Mungkin kat luar nampak gembira, tapi bila dengan orang dia tak bahagia. Dan tidak semua orang nampak bahagia dekat Facebook tenang dengan Allah. Jadi Bonda nak cakap macam ni. Ini IQ, EQ, SQ ni. Sentap juga ayat bonda tu. Tidak ada siapa yang gembira tu. Oish. Dekat ada media sosial. Saya dengar apa pedih ni bonda. Betul. Jadi siapa yang tunjuk kat Facebook happy tu kan? Sebenarnya tak happy. Setuju. Orang tak gembira akan tunjuk gembira, akan nak nampak gembira. Ya, tak perlu. Tak perlu. Orang yang tak bahagia akan tunjuk bahagia. Itu psikologi. Okay, so Bonda nak share. Kalau boleh kita ingat buat macam ni semua, angkat tangan, cakap saya tenang sebab saya bergantung dengan Allah. Apa? Saya tenang. Bila saya hanya perlu Allah, saya sayang dengan satu. Saya akan tenang, saya akan bahagia dengan diri saya, maka saya akan membahagiakan orang keliling saya. Silaturahim. Bahagia is our horizontal relationship. Tenang kita dengan Allah. I see. Bila kita bahagia dengan Bahagia orang, horizontal. when we are happy person, orang baik ke orang tak baik pun kita boleh baik. Kita unconditional love. Betul. Because kita terlampau syukur dengan Allah, sangat penuh dengan kasih Allah, kita tak perlu kasih manusia. Ya. Kita hanya beri kasih pada manusia. Allahu Kita bebas Akbar. daripada makhluk. We don't need people to make us happy. We Allah. are so happy to be alone. Duduk seorang-seorang, bangun tengah malam. You are so happy with yourself, fall in love with yourself Ya. because you are getting back closer to Allah. Now once you are happy, sangat senang untuk digembirakan. Makan nasi satu lauk pun happy, dapat senyuman anak pun happy. So kalau kita jaga emotion kita ni, I'm talking sebagai doktor now. Kajian menunjukkan setiap fikiran yang positif, kita akan keluarkan daripada satu bahagian otak nama hypothalamus.
Hypothalamus. mengeluarkan peptide yang akan pergi kepada sel kita. Dan sel kita ada 100 trilion sel. Setiap 100 trilion sel tu ada reseptor, penerima dia. Kalau kita fikir positif, dia akan pergi pada reseptor positif. Reseptor positif akan pergi masuk dalam nukleus sel kita, akan switch on gene atau DNA yang akan keluarkan protein positif yang menyebabkan sistem imun kita kuat, kita sihat, kita bertenaga. Sebaliknya, kalau kita negatif, maka akan berlaku radangan di otak, itu menyebabkan depression. So saya nak tanya, apakah yang lebih bahaya daripada virus corona? Depression. Tulis di ruangan komen tu. Siapa yang menonton silakan tulis di ruangan komen. Perkara yang lebih bahaya daripada corona adalah depression. Apakah depression? Ialah kemarahan yang dipendam. If you are so angry, you suppress, it becomes a depression. So Bunda nak tunjuk slide, tak sempat buat slide, ada 2 cara kehidupan. Maybe Ania boleh zoom kat Bunda. Boleh. Can you Bunda boleh Ke depan sikit. stop screen share dulu Bunda supaya mereka nampak lebih jelas. Okay, stop Ini share. ilmu mahal ni. Nampak? Okay, Bunda Dan explain. lepas tu Bunda boleh dekat ni Bunda Nampak. speaker view Bunda. Nampak sangat? Nampak? Nampak dah. Kat situ pun nampak. Okay, so nampak ni, Okay, kita ada 2 cara kehidupan. baik. Orang depression, orang belah sini. Belah mana? Orang yang belah sini. Oh, okay. Orang jahil. Okay. Jahil menyebabkan orang merasa takut. Takut. So takut selain daripada Allah. Betul. Okay. Takut menyebabkan risau. Ya. Risau menyebabkan anxiety. Okay. Anxiety jadi gastrik, migraine, sakit belakang, macam-macam sakit, sesama, alergi, low immunity, senang kena cancer, senang kena infection, always falling ill. So you are poor, you are unhealthy, semua tak menjadi. Keluarga tak bahagia, tidak ada ketenangan, tidak ada kebahagiaan. Because this is your mind. Mind Yeah. affect your body. Ya. So hari ni, siapa corona virus buat ialah orang depression tu paling bahaya. When you are depression, kita punya immunity kurang, virus yang satu pun boleh sakit. Tetapi kalau kita punya immunity kuat yang disebabkan Allah izin dengan pemikiran positif, sebab hati yang bersih, kita jadi orang mencari ilmu. Kita Yeay. mencari orang tidak melihat berita. Sebab tu frankly Bonda tak tengok pun berita. I don't know what's happening. I Ya. only focus what I want. Good. So, cari ilmu, ilmu menjadikan faham, faham jadi yakin, yakin jadi tenang, bahagia, sihat, rezeki murah, you become magnetized, everything comes to you. You InsyaAllah. become creative. So ini 2 cara ibu. Kita nak seluruh yang menonton ni, Ya. please move your life from the left side of ego consciousness, nak menang, nak pandai, nak tunjuk all the physical cinta dunia, kepada kesedaran ketakwaan Allah. Because bekal kita di dunia takwa. Ya. If you don't work for takwa, Uh-uh. you lose everything. Absolutely. Absolutely. We have to be partners. Kita dengan keluarga, dengan suami, we are partners in takwa. Kita kat Facebook, friend partners in takwa. Kita kat Instagram, banyak follower, call people to takwa. Ya. Bagi siapa yang public figure kat sini, please don't call people to you. Call people to Allah. Kita semua asbab saja orang kenal Allah. Make sure that every time orang nampak kita, ingat Allah. Nampak kita nak buat baik. Nampak kita tak nak buat dosa. We have to banyak zikrullah, hentikan maksiat, bersihkan hati, banyak sedekah. We have to do good all the time. Ya, Amar ma'ruf betul. nahi munkar has to be our way of life. Betul. Sebab baru ni kan Bonda, Pak Ari, Ibu ada everyday Zoom call dengan anak-anak didik lah, private secret group ni, where we talk. Banyak kali Ibu kata, if lagi you tak ada, lagi hilang, lagi takut sebab duit makin macam laju je menghilang. Masa tu sedekah, bagi. The more you don't have, lagi you bagi. Because this is the time, logic don't work, magic works. This is your moment. Ya, crisis management, teori dia berbeza. Dia tak masa waktu tenang. Waktu krisis ni, you need more magic. Tapi mengharapkan magic je tapi tak ambil pen kertas buat perancangan, tak jadi juga. But too much planning, without really, too much logic, without really relying on magic, you dead. Tak boleh, you cannot keluar. Yeah, so Masya Allah. Magical mind, magical living, magical thinking.
guna right brain, dream big, other centered, sangat-sangat optimistic, sangat-sangat act first, think later, sometimes have to do it, just do it, and sangka baik pada Allah. Ya. And then satu lagi bodoh, Yeah, go ahead. Pak Ari betul. Maafkan saya, Pak Ari ni guru saya. I always believe that kita mesti yakin yang kita dapat ni bukan ikhtiar kita. Ya. Kita mestilah la wala Ya. quwwata illa billahil aliyyil Ya. azim. Ya. Kita punya buat baik ni hanya amalan soleh untuk Allah redha. Macam tu Pak Ari kata result agility. Apa Allah beri, kita tahu semua baik. Because anything bad happen to you, high adversity quotient is something bad happen to us. You ask two question. Am I becoming, adakah saya menjadi orang lebih baik? Apakah akhlak saya semakin baik? Itu saja. Dengan Allah makin baik, dengan manusia makin baik, insyaAllah, and we have to forgive the past. Maafkan semua orang. Siapa yang buat kita, we have to forgive. All your past trauma, mak ayah marah, semua Buang. forgive. Ya. And optimistic for the future. Ya. Start new life. Pak Ri, Pak Ri selalu cerita ada satu benda pasal yang whatever you focus expense, pasal macam Bonda cakap tadi tu lah, tak nak tengok berita. Lepas tu sekarang ni, ya Allah, lagi banyaklah netizen kan Hanif? Netizen tu sini, ibu memang nak cerita bab ni tapi tak apalah sebab kita host kan. Ibu terlalu teruja ada Pak Ri dengan Bonda. Jadi maybe I want to hear more of both of you. So Pak Ri cerita sikit pasal all this magnet or attraction, focus, benda tak elok. Pak Ari selalu saya dalam IG punya Pak Ari kan? syarikat. Apa dia? Saya punya syarikat. Ya. Saya punya syarikat namanya ESQ Tours and Travel. Okay. Itu tahun 2016. Yes. Alhamdulillah, the best in the world, number 1 2016. Alhamdulillah. So what happened now? What happened now? Tak ada yang boleh berangkat umroh. Betul. Allahu Akbar. Not 100, but 1,000. Ya. Staff tak ada kerja. Ya. Are we stressed? Training saya ada 72 batches. Semuanya tak jadi. Am I stressed? No. Karena saya percaya ini adalah sebuah momentum. Saya belajar sesuatu yang baru yang selama ini saya tak fokuskan. Dua, secara spiritual saya bertambah. Alhamdulillah ketika kejadian seperti ini, tahajud saya tak putus. Allah. Zikir Asmaul Husna tak putus. Every single night. Yang selama ini mungkin sometimes tahajud, sometimes tak. Sekarang tak fokus sangat. Asmaul Husna biasanya sometimes tertidur. Malam sekarang zikir. Allah. Kemudian suddenly plop up ideas. Kita boleh spare another 4-5 months ESQ to the front. Itu dengan mengubah strategi finance, strategi marketing, strategi teknologi. Tetapi ESQ boleh bertahan. Kita punya 350 employees. Yeah. They are ready. Tak ada semacam tak ada apa-apa. Wow. Karena mereka spiritual agility dia punya. Not only intellectual agility, tetapi emotional and spiritual agility. Itu yang membuat dia boleh dan mereka mengeluarkan ideas baru. Wow, Sehingga alhamdulillah. Uwi mengatakan, baik, ini ESQ itu sangat sesuai dengan COVID-19. Masya Allah. Allah Akbar. Pak Ri, semalam saya ada bagi pada Uwi satu package structure business yang ibu nak dia tambah baik untuk digunakan di ESQ. But I have given her the whole pack. Semua rasa-rasa formula crisis ni. InsyaAllah. So, perbaiki, tambah baiklah. Thank you. Saya nak juga tanya Pak Ari kan. Pak Ari ada 350 karyawan ataupun employees. Yang mungkin Prof Moya juga boleh tambah. Kita sebagai pemimpin mungkin kita kuat. Yeah. Kita ada all the agility. Macam mana kita nak buat the whole team pun ada kekuatan yang sama tu Pak Ari. Mungkin Pak Ari dengan Prof boleh jawab soalan Saya ini. merubah fokus mereka dari panik menjadi harapan. Yeay. Tadinya mereka panik, tapi saya rubah cara berpandangnya. Mereka jadi very semangat. Sama. I did the same thing. Jadi kita rubah frame-nya. Yeah. Secara spiritual, secara emosional, secara intelektual. Yeah. Jadi frame dia tentang Allah, saya perbaiki dulu. Yeah. Setelah dia perbaiki frame-nya tentang Allah, dia boleh menerima, dia boleh embrace the change.
Jadi Yeah. apa yang Pak Ari katakan kepada mereka, Pak Ari? Apa yang Saya dikatakan tak fokus kepada apa yang hilang, tapi saya fokus kepada new hope. Sesuatu Nice. yang belum pernah saya pikirkan. Nice. Good job. Okey. Okay, Prof, ada Prof boleh nak nasihatkan all the founder Pandai Pak Ari. sampaikan Bunda. kepada tim mereka. Tak sama, saya macam Pak Ari juga. Kita tukar fokus. Shift. Kualiti emosi bergantung pada kualiti fokus. Yeah. So kita fokus membuka mata hati, pakai kanta berbeza, Yeah. melihat dunia daripada kanta berbeza, setiap peluang. Because ada orang hebat, setiap ada masalah dia kata that's good. Sebab bila ada permasalahan, kita cari solution, we become higher. We become higher. So batu tu batu loncatan, bukan batu halangan. Yeah. Allah. Allahu It's not what Akbar. happen to you, it's what happen within you. Kita guna. Semua dia akan lemparkan kisah yang kalau dah lempar-lempar batu, lama-lama dia naik. So Yeah. jaga di sini je. So all staff saya di eye center tu, Ah. dia suruh beri tugas, focus on inner value. Yes. So change their focus. Ibu sekarang ni kan Pak Ari dengan Bonda, bila bercakap dengan anak didik ibu yang beratus-ratus je, tak sampai ribu-ribu kan. Sebab ni semua founder-founder je. Dan juga tim ibu, I now sound like ustazah. Everybody said that ibu ni dah macam ustazah dah. Because I think ustazah and pakar psikologi. Emosi lah macam Bonda lah. Sebab ibu rasa, yes, I'm very much into IQ dan keadaan tenang tu. Ada juga ustazah. Sekarang lagi kuat. Because I think at moment of crisis, the thing you need to hold on strong, spiritual dengan emotional. So, 80% yeah, that one strong. Sampai ibu jadi ustazah. it's not what happened to you, it's what happened within you. I So see. kita at consciousness, kita dah penthouse living sekarang. I The energy see. gambar graph tadi, Uh-uh. kita go vibration high. Yeah. And every time Allah. ibu cakap dengan dia orang, anggap ni sebagai satu rahmat. Semua yang dengar kat luar tu sayang ibu, dengar sini. Allah bagi hadiah. This is a gift to all of us to reboot. Imagine, the Venice punya river, dolphin dah masuk, ikan dah banyak, kekotoran dah mendak, clear sangat. Nitrogen level in the air dah kurang. The world is healing. Allah kata, Allah nak bagi kita rasa kiamat kecil yang kita boleh hidup balik. Kalau dia bagi tiba-tiba test betul, kiamat betul, when the sun rises on the barat, no chance anymore for taubat. Ini kata kita praktis lah, trial je. Sikit je. Supaya kita ingat, oh ya Allah, aku dah jauh lupa. So, you know, and Apabila pergi haji, yeah. kita pergi haji. Apabila kita pergi haji, Yeah. what is the best time in tanah suci? Padang Arafah, ya kan? Yeah. Ketika di Padang Arafah, Macam pada kita masyar. lepaskan semua ini, apa namanya? Ini, Yeah, I see. Just start. lepaskan semuanya, Betul. tinggalkan, dan kita wukuf. Yeah. Itulah saat yang paling dinanti oleh jamaah haji, yes or no? Yes. Betul. Nah sekarang inilah saat yang dinanti oleh orang yang beriman. Saat Dulu- oleh orang beriman. Terlalu cinta dengan bisnis, terlalu cinta dengan uang, Yeah. cinta dengan kereta, terlalu Yeah. cinta dengan bungalows, Yeah, terlalu anak-anak. fokus kepada marketing, strategi, lupa fokus, salah fokus, wrong fokus. Yeah. When you fokus, expand. Kalau kita fokusnya hanya uang, bisnis, dan akhirnya kita meletup, dan meletupnya tak jadi masuk surga. Yeah. Sampaikan Allah nak buat kita zero, Iya. fokuskan kepada Allah, dan start dengan cara yang betul. ribut. Start dengan Arafah. Start dengan lontar jumroh dulu, dengan COVID-19. Committed dengan tawaf. Then we go sa'i, insya Allah kita akan lahir sebagai pemenang setelah ini. Yeah. Jadi jangan sampai keluar dari Padang Arafah COVID-19 ini But you become worse. the winner. No Yeah. way. Sama juga saya cakap sepanjang Itu kena tulis di ruangan komen tu. Sekejap Bu. Okey, okey. Siapa yang menonton tu kena tulis apa Pak Ari sebut tadi tu. Jangan yeah. sampai keluar daripada COVID-19 ni tidak jadi pemenang. Yeah. Silakan boleh. tulis. Rugi. Itu Rugi. perah dia, itu pengajaran dia. Rugi. Tidak. Rugi. Go to Ibu Hanim, okay? Buat another planning. Another new 5 organs, okay? Yeah. Jumpa dengan Prof Muhaya. Follow itu di dalam telegramnya. Yeah. It's the
best time ever. Ya, betul. Saya Masya Allah. training datang ke Malaysia berkali-kali. Sekarang udah dibantu oleh coach COVID-19. Master trainernya Corona. University of Corona. Academy of COVID-19. InsyaAllah. So kita pun masa dah tak berapa banyak bonda Pak Ari dengan Ibu Hanim. Dah dekat sejam setengah ya. Masya Allah, sekejap saja kita rasakan. Tapi Cuma best. saya nak ambil kesempatan dapat mengukuhkan 3 orang yang luar biasa ni. Jadi ini adalah kesempatan untuk kita bersatu padu. Ini adalah satu kesempatan untuk kita mengukuhkan silaturahim. Jadi apa yang kami lakukan bonda Pak Ari, kita memperkenalkan satu moto yang kita panggil stay strong, Hashtag. stay together dan support each other. Ini setiap kali posting kami akan keluarkan hashtag ni. Stay strong, stay together, support each other. Jadi saya nak minta pandangan bonda dan juga Pak Ari, kenapa perkara ni perlu waktu situasi sekarang ni? Mungkin Bonda. bonda boleh, kenapa kita kena stay strong? Kenapa kena stay together? Kenapa kita kena Support each other. Mungkin bonda boleh kongsikan dulu bonda. Okay, stay strong dari segi physically, jaga makan badan yang sihat ya, because immunity jaga. Stay strong intellectually, tolong cari ilmu bukan berita, sedar diri bukan sedar orang. Stay strong emotionally, gunakan semua 5 bahasa kasih sayang untuk menambah emotional bank account di rumah. Stay strong spiritually, jaga connection dengan Allah. Stay strong relationship wise, tolong jaga harmonious relationship dengan kita dan seluruh dunia. So Bunda nak cakap macam ni, sebelum tu Bunda sebut sangat ni, please all of you, kita ada secret life, private life, public life. Selama ini kita terlampau sibuk dengan public life. Yes. Saya ulang 3 bonda. Yang pertama, secret life. Secret life kita dengan Allah, tahajud dengan Allah. Okay, baik. Private life kita dengan keluarga. Public life kita dengan business dan main social media. So sekarang, siapa yang secret life tak bagus dengan Allah, tidak akan bagus private life dengan keluarga. Siapa tidak bagus private life dengan keluarga, tidak akan bagus dengan public. So kalau selama ini kita diminati ramai, dekat luar kata kita baik, tapi keluarga tidak suka kita, itu hidup yang tidak koheren, kita pura-pura kita akan stres. Betul. So we have to create our secret life dengan Allah, dengan orang yang paling dekat, orang yang paling baik, orang balik pada keluarganya. Dan bila kita full power, sekarang kita dalam secret life dan private life kuat. Full. Pergi public, we are going to be the best version of yourself pada umat. Yelah, Tu bonda, stay betul. Macam Allah bagi kita fokus kat 2 tu kan, sebab banyak sangat nombor 3 tu. Dia bagi cuti. Yes. Bagi cuti. So kita ada stay strong, stay together, because you know together everybody achieve more. TEAM. Then we have to support each other sebab everything start with a strong support. Macam Pak Ari kata, ada foundation, ada tiang, ada atap, we have to support each other. Okay. Suka sangat. Pak Ari ada Pak Ari, tambah apa Pak Ari? stay strong, stay together, support each other. Pak Ari? Pak Ari punya internet. Kesian Pak Ari. Ya, Pak Ari okey? Pak Ari punya internet tu. Okey. Pak Ari boleh ulas sikit apa your opinion pasal kata Hanif suara tak tadi? clear. Hanif, Suara tak suara Pak Ari. Suara. sangkut-sangkut. Okey, Okey, saya Pak Ari. berharap Yes. apa yang buat ini yaitu together. Ya, kalau kita boleh bersatu seperti ini, then we can support each other. Dan kita boleh keluar dari corona ini sebagai the winner. Saya berharap Wow. apa yang kita lakukan dengan Prof Muhaya, dengan Ibu Hanif, dengan Tuan Hanif, itu boleh dilanjutkan dengan semuanya. Apabila kita semua yang ada di dalam follower ini, yang tengok ini, semuanya bersatu, then we can survive. Insya Allah. Dan menggantungkan diri kita hanya kepada Pada Allah Allah. Subhanahu wa taala. Betul. Yakinlah. Apabila kita menjadikan Allah, dunia itu akan di-handle oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pikir akhirat, maka dunia pun akan diselesaikan. Ya. Enjoy the time. This COVID-19 is the best time. Masya Yes. Allah, sungguh. Yang terakhir sekali mungkin daripada Ibu Hanim, sebab Ibu selalu berkongsi, ini masa dia kita bergabung. Kalau kita tahu kawan-kawan kita jual produk tu, kita utamakan beli pada kawan-kawan kita dulu, baru kita cari kepada orang lain. So, Okey. mungkin Ibu boleh ulas kenapa Ibu memperkenalkan hashtag ni, Bu? Okey. Anak-anak ibu sekalian, especially yang berniaga di luar sana, kita tahu masa zaman glory kita ada banyak database.
Kawan kita yang sebelah tu founder juga, dia pun ada banyak database. Sebenarnya kekuatan kan, this is the moment. Kalaulah katanya kita cross database kita yang 20,000, 100,000, kawan ni 100,000, masa ni jam kira, aku dapat 100,000 ni, aku bayar FBF 40,000 tau, kau bayar 5,000. No. Kita kena ingat, Allah tu ada, dia punya rezeki tu infinitif. Jangan risaulah, semua orang boleh jadi jutawan kalau dindak. Kita semua jadi jutawan. So this is the time kita cross database yang dulunya dia 100,000, mungkin yang ini 70,000, tak sepower, tapi bila join, both of you ada 170,000 database. And keadaan sekarang ni ada sahabat-sahabat kita kena test, travel agency umrah kena test, certain of the perkhidmatan langsung tak boleh on, tak boleh buat apa-apa because of the partial lockdown ini. So dia orang macam zero total revenue yang masih kena bayar certain expenses. Apalah salahnya kalau kita punya produk ada lambakan dan kita ada distributor dan kita janganlah kedekut bagi distributor je. Why don't we call our friends? You're down. Why don't you distribute barang I? You pun ada reseller, you boleh bantu dapat pahala. Saya pun dapat pahala bukan setakat menolong reseller I juga dapat tolong reseller you. Percayalah sayang semua. Waktu ini magic. What you do now during this test period, you're gonna get the gift from Allah now and even after more. InsyaAllah. And tanpa, by giving more, by sharing, database tolong kawan jatuh, not the time to kedekut, not the time to engkau dulu buat aku, tak biarlah dia buat ke, dia fitnah ke apa, biar. Curahkan kasih sayang. Ibu ni, ada juga orang cakap-cakap benda pelik-pelik ibu tak buat. Ibu masih menghulurkan pertolongan dan kasih sayang. Sometimes menitik-nitik mata ibu cerita kat dia, sayang, ibu maafkan awak sebab awak tak faham. Dia datang daripada ketidakfahaman. Things happen because orang tak faham dari niat kita. Jadi mungkin salah kita. Kita tak ada clarity in talking. So masa ni kita bergabung. Dan ibu suka cara Pak Ari sambut deadline tadi dari bawah. Dia kata mula dengan support each other. Mula dengan support each other. Lepas tu tagline keduanya adalah stay together and you be strong. Sama juga dengan Bonda cakap tadi. Once we do all that, we're gonna come out stronger. This is not the time to say you give more, I pay more. No, logic don't work this time. Just your planning saja. Logic lain don't work. It's who you become. Betul. InsyaAllah dekat sejam setengah kita bersama. Jadi kita pun nak mengejar waktu asar. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Bonda, terima kasih Pak Ari kerana sudi menerima jemputan untuk bersama dengan Ibu Hanim FB Live ni. Terlampau banyak mutiara-mutiara kata, terlampau banyak yang dikongsikan tu, sekurang-kurangnya memujuk dan memberi harapan kepada yang mendengar. Jadi Pak Ari, kita ada 1,500 orang yang masih menonton, setia menonton. Saya nak mohon, saya nak jemput Pak Ari untuk bacakan doa. Pak Ari, doakanlah kami supaya kita boleh sama-sama bergabung, semua kita sama-sama kuat untuk kita stay strong, stay together and support each other. Silakan Pak Ari, doa Pak Ari memang sangat-sangat indah untuk kita aminkan. Jadi kepada yang sedang menonton, kita aminkan ramai-ramai doa Pak Ari ni, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, segala puji hanya bagimu, segala kemuliaan hanya milikmu. Kami mohon padamu, pikiran kami tetap senantiasa mencintaimu. Jadikan pikiran kami senantiasa positif hanya kepadamu. Jadikan kami senantiasa mampu berpandangan baik kepadamu. Jangan jadikan COVID-19 ini dan membuat kami tidak lagi menggantungkan diri kami kepadamu. Allahumma ya Allah, jadikan keyakinan diri kami bahwa apa saja yang kau berikan itu yang terbaik. Kami mohon padamu perlindungan untuk kami dan keluarga. Jadikan badan kami sehat hingga tidak terkena COVID-19 ini. Bagi yang terkena, sembuhkan dan sehatkan. Bagi yang selamat, berikan kekuatan tauhid dalam hati kami. Allahumma ya Allah, kami mohon seperti yang kau berikan kepada Nabi Yunus yang dikeluarkan dari mulut ikan paus. Kami ucapkan hari ini kepada semua yang hadir di sini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maha suci engkau, kami ini zalim.
Allahumma ya Allah, kami mohon padamu, bebaskan kami dari COVID-19 ini, karena kami sudah merundukkan kepala kami sudah sujud kepadamu, kami sudah memohon kepadamu, kami mengakui seperti Nabi Yunus mengakui dirimu. Karena itu jadikanlah apa yang engkau berikan ini menambah keimanan kami, menambah takwa kami. Bagi teman-teman kami yang usahawan, berikanlah keikhlasan. Setelah ini rizkinya dilimpahkan. Allahumma ya Allah, hanya kepadamu kami meminta dan kepadamu kami memohon. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Pak Ari di atas bacaan doa yang sangat-sangat indah. Dan saya juga nak ucapkan sekali lagi kepada semua yang menonton, terima kasih banyak-banyak kerana meluangkan masa anda untuk bersama dengan Bonda, bersama dengan Pak Ari, bersama dengan Ibu Hanim. Kita ada lebih daripada, buat masa sekarang masih ada 1,400 orang yang sedang menonton. Thank you so much. Dan mohon daripada pihak kami adalah bantulah, sampaikanlah mesej-mesej apa saja anda pelajari kepada orang lain, orang yang tidak dapat hadir ke sini. Bantu mereka sekurang-kurangnya, pujuk mereka untuk terus kekal kuat, terus bertahan dalam situasi yang mencabar ni. Last words from Bonda, last words from Pak Ari Jadi before saya we nak say jemput, goodbye. last word daripada Bonda, Pak Ari, sebelum kita tamatkan sesi ini. Silakan Bonda, Pak Ari. Tak apa, saya rasa kita terus. Ucapkan terima kasih. Terima kasih. Alright. Okey. Alhamdulillah. Saya juga nak ucapkan terima kasih Thank kepada Profesor Muhaya, terima kasih kepada Ibu Hanim, terima kasih juga kepada Pak Ari kerana berkongsi terlampau banyak yang dikongsikan pada petang ini. Jadi kepada yang menonton boleh komen terima kasih juga kepada 3 orang panel yang luar biasa pada hari ini. Jadi kami saya mewakili semua meminta maaf sekiranya ada kesilapan dalam sepanjang kita berbicara. Saya doakan semuanya terus kuat, terus gagah. Sekian daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.